L'éditorial du Figaro. Des joies et des larmes par Yves Tréhard. Comme toujours, avant le coup d'envoi du mondial, on a peu parlé du jeu. Donald Trump, ses sévices et ses ingérences dans l'organisation, les restrictions de déplacement imposées aux visiteurs indésirables, les espaces publicitaires maquillés en pause fraîcheur, l'américanisation de la compétition, bientôt centenaire. Cette Coupe du Monde Made in USA sentait le soufre. Les polémiques sont allées bon train, puis une fois le ballon sur le gazon, le football a repris le dessus, les stades de belles factures étaient pleins. Les retransmissions télévisées ont battu des records. On retiendra que cette édition a vu s'effondrer quelques grandes équipes d'antan les plus capées. Le Brésil, 5 fois vainqueur, n'a plus d'artistes. La Mannschaft, 4 fois, n'a plus d'inspiration, symbolise-t-elle le déclin de l'Allemagne. On se souviendra aussi que beaucoup de pays africains n'étaient pas loin de créer la surprise. Cap-Vert, Côte d'Ivoire, Sénégal, Égypte. Est-ce le début de la montée du Sud, dont de très nombreux joueurs sont formés dans l'hémisphère nord? Le football, miroir de la géopolitique. La mondialisation a chamboulé la hiérarchie des nations balle au pied. À la France, ce mondial a rappelé que le football n'était pas une science exacte. Dans un pays en crise, on s'accrochait à nos bleus qui sont bien français, n'en déplaise aux Paraguayens. Considérés comme favoris, ils pouvaient nous redonner un peu d'espoir, redorer le blason, faire vibrer la fibre patriotique. De surcroît, un jour de fête nationale. Las, ils ont chuté en demi-finale. La désillusion. Après la joie, les larmes. Sur le terrain, la maîtrise était espagnole. On les croyait irrésistibles. Ils ont été surclassés. Et comme le football provoque les commentaires les plus excessifs, on est passé de l'éloge au blâme. Porté au nu avec son triangle d'attaque magique, Mbappé, Olise et Dembélé, l'équipe n'est pas sortie sous les applaudissements. Dommage pour Didier Deschamps, celui qui a écrit en 14 ans les plus belles pages du football tricolore méritait mieux. Dimanche soir, les dieux du stade parlaient la même langue, au propre comme au figuré, celle de la rage de vaincre. Mais l'Espagne, archi-dominatrice, n'est pas tombée dans le piège argentin pour remporter sa 2e étoile.